Shalom menyadi dalam nama Tuhan Jesus. Nyadi ba video sekali tu kitai deka betatika belemati sereta renungan kitai iya nya ba Mazmur ba bab ke 34 tu. Ngambika kitai belajar sama-sama ba dalam Mazmur 34 tu. Nya alai ba video ke bagian satu tu kitai deka meda beberapa genteran. Nyadi aku deka mai kitai betati tauka merening ngagai Mazmur 34 ayat ti ke satu ngagai ayat ti ketiga. Nyadi Mazmur 34, Aku deka seruran meri terima kasih ngagai Tuhan. Aku enggai badu muji Iya. Aku deka muji Iya ketegal utai ti udah dikereja Iya. Awakka semua orang ke kena tekan mending lalu gaga ati. Aram kitai nusui pemesai kuasa Tuhan. Aram kitai sama sereta muji nama Iya. Nyadi menyadi dalam Tuhan, ba Mazmur 34 tu iya nya ti ditulis David. Nyadi maya David ke nulis tu iya nya iya ngenang utai ke nyadi nuntung iya maya nya. Nyadi ditu David irau ati. Iya berasai ditekan. Nama kebuah? Laban maya nya David dibai ngagai Raja Akis di menua Gat. Au. Nyadi iya tadi ngaga diri empu gila. Maya iya ninga laban iya takut, laban iya irau ati. Nama kebuah iya irau? Laban sida nya nyebut baka tu, oh bisi pantun orang indu nyebut munyi tu lagu sida iya, Saul munuh beribu iku, tang David munuh bepuluh ribu iku. Nyadi maya tu, David benung ngerarika diri ari Saul. Nyadi nya kebuah David berasai takut. Nyadi David berasai irau ati. Nya alai menyadi. Tang, ti kitai meda dalam mazmur tu, ti iya meri terima kasih. Iya bersyukur. Iya madah ga aram kitai gaga ati. Aku enggai badu muji iya. Nyadi kitai meda pengarap David. Taja pen maya nya David benung dalam penusah. Maya orang masung iya, iya ngaga rempu gila. Maya orang masung iya, iya ngaga rempu jukat. Iya ngelakka liur iya entali-entali ba ragum David. Nyadi, maya raja nya meda, Raja Akis nya lalu nganu orang ke mai iya ngagai iya, Nama kita mai orang tuyu tu ngagai aku? Enda chukup ka ba menua kita tu mayuh orang gila? Nyadi ditu, David ngeluluka diri nyadi orang ke gila, orang ke tuyu, orang ke beli. Nyadi menyadi dalam Tuhan Jesus. Tang, nama kebuah ba Mazmur 34, David ulih madah mai ngagai kitai, orang ke macha, orang mai nya, aram kitai muji Tuhan. Nyadi aku deka muji Tuhan, ku David. Aku deka meri terima kasih ngagai Tuhan, lalu aku enggai badu. Nyadi ayat kedua, aku deka muji iya ketegal utai ti udah dikereja Tuhan. Nyadi David muji Tuhan ketegal utai dikereja Tuhan. Ya, nyadi ditu kita meda kuasa Tuhan, pengawa Tuhan enggau David. Nya alai ba maya penusah David, iya nemu, iya ingat Allah Taala kala nulung iya. Allah Taala kala ngarika David maya iya ngelaban Goliat. Goliat, orang ke besai tinggi nya. Nya alai, David bisi pengarap ngagai Tuhan. Nya alai ba maya penusah, ba maya penusah ati iya, ba maya pengirau iya, ba maya penangi David, iya ulih muji Tuhan. Taja pen iya dalam penanggul. Nyadi kitai meda pengarap, semengat David. Taja pen iya dalam penusah, taja taja pen iya dalam penyuntuk, pengurang, Tang iya ulih muji Tuhan. Nyadi tu utai ti patut dipelajarka kitai ari David. Iya nya beterima kasih ngagai Tuhan, muji Tuhan ba maya dalam penusah pemerinsa kitai. David dalam pengirau ati, iya nangika diri dibunuh. Nya iya ngaga diri empu gila, tang iya ulih muji Tuhan. Nyadi menyadi aku ngarapka kitai ba timpuh ke baka tu, ba timpuh ti ti tusah diatu, kitai ti uhh nama tu enda ulih suka ati bejalai, kitai ti kurang penatai pemisi. Kitai ke kena rampit kubit tauka bala kitai tauka kitai nangi enggai ke kitai kena penyakit. Semua nya tadi dikenangika kitai magang. Semua nya tadi ti nekanka kitai. Semua utai nya ti ngirauka kitai. Kitai irauka duit kitai. Enti sema orang lockdown baka ni ku aku. Enti orang PKP enda ulih gawa baka ni ku aku. Semua nya dirunding kitai magang. Oh takut aku bejalai kia enggai ke kena rampit. Takut aku ngagai nya enggai ke aku legi kena penyakit nya. Nyadi kitai berasai ditekan. Ukai semina enggau utai ti nyadi pandemik tu aja. Tang mega kitai bisi penanggul kitai empu. Penanggul ari duit ringgit, penanggul enggau diri sebilik, penanggul ba pengawa kereja kitai enggau utai bukai. Emosi kitai teganggu. Ati enggau pikir runding kitai tusah. Kitai enda ulih tinduk, kitai tusah ka tinduk, kitai mayuh utai dirunding kitai. Tang menyadi, ba dalam semua utai tu, ba dalam semua utai ti ditujih kita, duri tauka api tauka nama aja utai ti benung di tengah kita sehari tu, aku madah ngagai kitai, awakka kitai baka David. Aram kitai muji Tuhan, enda ngira nama utai ti nyadi ngagai kitai, kitai agi ulih besyukur. Kitai agi ulih meri terima kasih ngagai Tuhan. Kitai muji Tuhan ba atas penanggul kitai. Anang ngemendalka penanggul di atas kitai, tang kitai ba atas penanggul. Ba atas penanggul, ba atas pemerinsa penusah nya, kitai muji Tuhan. Kitai ngemesaika nama Tuhan. Nya iya menyadi, kitai meda David. Dalam pemerinsa iya, iya muji Tuhan. Dalam penusah iya, iya ngemesaika nama Tuhan. Ngambi orang meda Kristus dalam kitai. Amin. Laban mayuh orang di luar din, mayuh orang diatu, sida iya tusah ati, sida iya nangi, sida iya takut, sida iya baka ke nadai pengadang. Tang nuan enggau aku ti di dalam Jesus Kristus, kitai bisi pengadang. Kitai bisi. pengaga. Kitai bisi pengelantang. Nyadi pengelantang ti dikembuan kitai nya datai ari serega, datai ari Tuhan. Nya alai, lebuh orang meda pengidup nuan, pengidup nuan enda sebaka enggau orang bukai. Sida deka meda Jesus Kristus. Sida deka nanya, Kati anu tu? Sanu tu orang tusah tang ati iya semampai lantang. Ari nya, nuan enggau aku nyadika saksi Kristus. Nyadi ba jam penusah kitai ke diatu, menyadi, aram kitai nyadika garam, nyadika penampak dunya tu. Amin. Awakka Tuhan ngunaka kitai semua nyadika perengka Iya, mancharka pengerindu Iya, mancharka pengelantang pemaik Iya. Nya alai, nama kebuah David tu ulih gaga ati? Nama kebuah David tu ulih muji Tuhan? Kitai deka meda ba video-video kitai ke bukai. Nya alai menyadi ungkup ke sekali tu, utai ti patut dikereja kitai beterima kasih, terus muji Tuhan, terus nyembah Tuhan. Taja pen kitai enda ulih ke gerija, tang menyadi sembah, puji, terima kasih kitai ukai mina didinga Tuhan ba gerija aja. Menyadi, enti nadai nuan enggau aku dalam gerija, gerija nya semina endur ti biasa. Tang nuan enggau aku, maya nuan enggau aku arap, besaum enggau Kristus, besaum enggau nembiak Tuhan ti bukai, maya kitai besampi, Tuhan deka ngereja pengawa ajih Iya. Nya alai, anang kitai lembau, anang kitai buruk besampi, anang kitai buruk muji Tuhan. Nya alai kemesaika Tuhan ba dini aja endur kitai. Min, ba endur gawa kitai, ba diri sebilik kitai. Tu meh maya kitai semak enggau Tuhan. Tu meh maya kitai muji Tuhan aja dalam penanggul kitai. Mega, ku nyanyi haleluya, aku ulih belagu. Bisi lagu orang putih nya nyebut, aku ulih nyebut haleluya ba genturung penusah aku. Ba dalam tekanan, ba dalam penusah, ba dalam pemerinsa, aku agi ulih besyukur. Nama kebuah? Laban kitai bisi Tuhan. Amin. Laban Tuhan deka nyaut kitai. Nyadi kitai meda nama kebuah David tu ulih beterima kasih ngagai Tuhan. Tang ke sekali tu, bersyukur meh ba tiap-tiap musim dalam pengidup kitai. Ba penusah kitai, kemesaika Tuhan. Ngambika maya kitai ngemesaika Tuhan, runding kitai enda betatika pemerinsa kitai. Runding kitai enda ditumpuka kitai ngagai. penanggul kitai. Tang kitai merening ngagai Tuhan ti besai agi ari penanggul kitai, ari penusah kitai. Nya patut ditemu kitai menyadi. Nya patut nyadika pengadang pengarap kitai. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus, besyukur meh kitai, beterima kasih ngagai Tuhan. Amin. Puji meh Tuhan. Aram sama muji Tuhan. Baka David, aram sereta enggau aku muji Tuhan. Nyadi menyadi, nuan ti asai kena tekan, nuan ti benung dalam penanggul, nuan ti benung dalam pemedis, nuan ti benung dalam sakit, nuan ti benung dalam nama aja situasi dalam pengidup nuan enggau aku, kingat meh beterima kasih, terus muji Tuhan, terus macha Bup Kudus kitai, terus besampi, terus kitai nyembah Tuhan kitai siku aja. Padah ngagai Tuhan, Tuhan, aku ka muji Nuan ba atas semua penusah aku. Ingat, anang merening ngagai penusah, tang merening ngagai Tuhan ti ulih nyaup nuan ari penusah. Tuhan merekatka nuan enggau aku. Shalom.